Bonsoir fidèles téléspectateurs de Savane, bienvenue à ce Flash Info du soir. Alors ce flash nous ramène au Ghana où le président du Faso a rencontré hier les Burkinabés vivant au Ghana. Le président du Faso a assuré la communauté burkinabé vivant au Ghana de sa détermination à vaincre le terrorisme et l'impérialisme au Burkina. À l'occasion de son passage à Accra pour l'investiture du nouveau président ghanéen, Capitaine Ibrahim Traoré a rencontré les Burkinabés au Ghana à qui il a souhaité l'unité et la solidarité entre eux. Le président du Faso a également annoncé les initiatives pour renforcer la coopération entre le Burkina Faso et le Ghana. Les Burkinabés de la diaspora ont, à leur tour, exprimé leur soutien et leur volonté à contribuer à la défense de la patrie. Le comité d'organisation de la 29e édition du FESPACO a été installé ce matin à Ouagadougou. Ce comité de 50 membres est chargé de garantir le succès de l'événement prévu du 22 février au 1er mars 2025 sous le thème Cinéma d'Afrique et identité culturelle. Le ministre de la Culture, Gilbert Ouedraogo, a encouragé le comité d'organisation du FESPACO 2025 à œuvrer pour renforcer la notoriété du festival. Cette édition a enregistré 1351 films pour la compétition officielle, en hausse par rapport à 2023. Le ministère du Commerce va à la vitesse supérieure de la régulation des prix des produits de première nécessité. Le ministre du Commerce a exprimé hier à l'Assemblée législative de transition la décision du gouvernement de passer à la répression face à la hausse persistante des prix de ces produits. Des mesures de sanctions qui vont de la fermeture de magasins non déclarés à la saisie de marchandises et leur vente au prix réglementé, dont les recettes seront reversées au fonds spécial de péréquation. Pour Serge Poda, ce sont des mesures pour contraindre les commerçants à respecter les lois. Et on termine ce flash avec l'entreprise chargée des travaux et d'études du barrage de Lébéda dans le centre-nord qui est sommée de reprendre les travaux. Le directeur général de l'Office national des barrages et des aménagements hydro-agricoles, après une visite de suivi le 2 janvier dernier sur le chantier, dit avoir constaté des manquements dans l'exécution des travaux et le non-respect des cahiers de charge. En conséquence, le commandant Yaya Traoré a ordonné la reprise totale des études de faisabilité et des travaux tout en exigeant une exécution rapide et conforme par les parties contractantes. Et c'est tout pour ce flash d'information. Merci de l'avoir suivi. Restez toujours connectés car pour vous tout de suite, la version en mooré. Saban TV jɛtbar pʋʋsa b tɩ ba koe-sas wakat la woto tɩ d na n yãk sẽn be nug n taas sẽn na n wilg Burkina Faso tẽngã taoor soaba Capitaine Ibrahim Traoré ad b sẽn zĩnd Gãna zaamẽ sẽn tʋʋm ne Gãna naamã zĩngra b sɛg sã n ne tʋʋm saam-biisã sẽn be b Gãna wã b sẽn segame yaa sẽn na yɩl wilg tẽngã nu-gãag sẽn yaa to-to b pʋɩ neba sã n ne Burkina Faso nin-bueedã sẽn be b Gãna wã me bãmb me wilgame tɩ b na yaa Capitaine Ibrahim Traoré sẽn kẽede ne zab tɩ laafɩ leb n wa ba yɩra wotone wã Capitaine Ibrahim Traoré wa n tɩ basa koeesa n wilg tɩ b kotame tɩ b modge n ka taaba n tʋme n zẽk Burkina Faso yʋʋrẽ wakat kãng tɩ yaa ne 15 la sẽn yaa ka yet tɩ b na n zĩnd sã ne FESPACO wã sẽn kut wat wã taoore dal nin-bãmba bãmb 15 wã sẽn yaa koton tɩ b na n zĩndga yaa sẽn na yel n tõog n gese tɩ FESPACO wã a sigra a tõog n yɩ sõma wa sẽn segde wilgdame tɩ FESPACO wã yaa februar kiugrã sẽn 14 tɩ tã marsã kiug pipi da 2025 sẽn watame tɩ sã n ges wa mins ning sẽn geta tɩ wa sẽegr yelle kʋdemda Gilbert Ouedraogo pẽga sã ne nim-ninsã sẽn zĩndg wotone na n ges FESPACO wã tʋʋmda la wilg bãmb tɩ pʋgẽ beene yaa sĩnimã rãmb na maana sã ne sĩnimã rãmb 321 n na n zĩnd sã ne rõnda yʋʋmdã bũmb me sẽn zẽke bala 2023 yʋʋmdã sinima rãmbã sõore a ra pa ta wotone ye wakat kãngã tɩ Burkina Faso mins ning sẽn geta lebgã yelle Serge Poda ad bãmb yɛlsa député rãmbã taoor n wilgba tɩ lɛɛbd b ninsã sẽn pa tũud goos neerã sẽn dɩg tõog ninga wilgame tɩ mosã wã pa na n le saglg bɩa n sagl n yaame mosã wã sã n ta tɩ fo tara wa magasin pa togse pa rɩ bɩ fo kooda tɩɩd n pa segde pa rɩ bɩ fo pa tũuda wa. Tõodã sẽn gãneg gos ned sẽn degl to-to wã wilgã masã tɩ b na n pagã sã ne zĩisã la wok tɩɩda n koose n ning sã ne Fonds de soutien patriotique pʋgẽ beene wã me n yaa sẽn na yel n tõog n sõng tɩ la Philip wa ba yɩra wotone Serfo da kell n kẽnga taoor n wilg tɩ bãmb tara tẽebo tɩ nin-buiidã ned fãa na n tũu sã ne tõodã sẽn degla sẽn na yel n tɩ gũnd gũnde a ra leb n wa zĩnd ye. Wakat kãng tɩ lebda baraza sẽn be sã ne sãnt noorã zĩig wã yaame tɩ tʋʋm ning sẽn da segd n tʋm beene wã tʋʋmda va segd wa sẽn kẽnde ad yaa rẽn-so tɩ sã ne ned ninga sẽn be Office national des barrages et d'aménagement hydro-agricole la taoor soaba b zẽk b na n reezẽ véhicule rasem a yiib sẽn looge n kẽng zĩigã pʋgẽ n na n tɩ gese barasã sẽn sãama tɩ b yet tɩ b lebg n manega ese ned ninga sẽn deeg tʋʋmdã a tʋmda wa sẽn segde tɩ la b sẽn ta wã yaa sũ-sãanga tɩ wilgame tɩ tʋʋmdã a pa kẽnd wa bãmb sẽn data yaa rẽn-so tɩ commandant Yaya Traoré zẽk b naoor zĩn-zĩgã pʋgẽ me b wilg tɩ b ratame tɩ ned ninga sẽn deega tʋʋmdã na n maana a lebg n sɩngame tao-tao la tʋʋlem pʋgẽ la b ratame t'a sẽn na n tʋm bõe ninga me bɩ b modg t'a a segd wa goos nera sẽn data maan to-to. Saban TV get bar pʋʋs la bar kʋsgo kɩ ba koeesã sẽn da be nugẽ tɩ tɩ yõng n pʋ ne yãmb la woto.